Naraniya kabula sikat mangi panagna di karin karimi anapesne lami isti aglawlaw isut mang pasingge nagbukel nga aya napnuti sampi o bulan ano bile sikat mang pamaye ipate patek ni anapesne iyan mitraniya mo di ako pasado mo bang silawin natin at di ang imuto oras na titumteng tapnuin ang pagkarade di bilig ni ayat atar-tari patuwen panubok na ato di kabaylan na tumbae natip kerkinapod mo na usara gabi kabula sikat mangi panagnek ikarin karimi anapesne lami isti aglawlaw isut mang pasingge nagbukel nga aya napnunti sampi di bulan anong pile sikat mang pamaye ipatet patek ni anapesne iyarig mitraniya mo di ako pasado mo bang silapin natin at di ang muto